Wel, bore dain ac oll, mae'n dda gen i fod yn y pwlpit y bore yma braint yw hynny. Bydd rhain fod nabod i fel Denzil John, bydd eraill yn fod nabod i fel gweinidog cynt y Tabernacl Caerdydd, ac mae'n ddifyr ac yn hyfryd i weld mab fel ynydd i yn y Tabernacl yn y cwmni fan hyn y bore yma. It's good to be here and share fellowship with you. I understand that there's a shortage of buses in London today and that the trains are somewhere other than carrying the flock of people to this location. However, let's share a word of prayer together. Deiwn gadfron o Dduw ein tad yn gofyn darweiniad a ddendus yn yr ymgynnull hwn. Helpa ni gyd ymdeimlo ar bresenoldeb di, biwhan i yn dy bwrpas a sancteiddia ni yn dy ras. Clywyn gweddi yn enw Iesu. Amen. Intro da, ia? Ac ni'n troi at yr ail emyn yn y detholiad sydd ar gyfer y gymanfaganu yn debol. Ac canu geiriau elfed sydd yn amlwg gysylltiedig ar ddinas hon. Geiriau sydd yn dweud disgleiriad gole'r groes a'r uchelfanau'r byd, aid mab y dyn o oes i oes yn fwy ei fri o hyd. Gogoniant byth i'r oen ar air delynau'r nef, ei groes sy'n gwella'r byd o'i boen, gogoniant iddo ef.
Da iawn, oedd y canu'n gwella fel oedd y gynulleidfa'n cynyddu yn ei nifer fan hyn, war y teg. Mae'r dywediad yn Saesneg am rywun arall neu am ardal wahanol yn dweud, we are in a dark place. A beth fyddech chi'n tybied fydde hynna'n cyfeirio ato? Beth yw dark places unrhyw fath o berson, neu unrhyw fath o gymuned, neu unrhyw fath o gyfnod? Yr amser ar oes dywyll. Ac yn ddarllen 5 adnod gyntaf'r Beibl ac yna troi at yr 8fed bennod o Efengyl Ioan. Ac yn ddarllen y cetyn yn Saesneg, felly gyda y darn o Genesis, ac yna yr 8fed bennod o Efengyl Ioan, the declaration that Jesus saying, I am the light of the world. If you'd like to follow that one, if that's the story. In the beginning, when God created the universe, the earth was formless and desolate. The raging ocean that covered everything was engulfed in total darkness, and the power of God was moving over the water. Then God commanded, let there be light, and light appeared. God was pleased with what he saw. Then he separated the light from the darkness, and he named the light day, and the darkness night. Everything passed, and morning came, and there was the first day. And that was the first day. Ac o'r 8fed bennod o Efengyl Ioan, yr adnodau lle mae e'n sôn am y fi yw goleuni'r byd. Yna llefarodd Iesu wrthynt eto, mae fi yw goleuni'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Meddai'r Phariseaid wrtho, tystiolaethu amdan dy hun yr wyt ti. Nid yw dystiolaeth yn wir. Atebodd Iesu hwy, mai my fi sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, mae fy nystiolaeth yn wir am fy mod yn gwybod o ble deithim, ac i ble y rwyf yn mynd. Ond ni wyddo chwi o ble rwyf yn dod, nac i ble rwyf yn mynd. Yr ydych chwi'n barnu yn ôl safonau dynol. Minnau, nid wyf yn barnu neb, ac os byddaf yn barnu, mae'r farn aroddaf yn ddilys, oherwydd nid my fi yn unig sy'n barnu, ond my fi a'r tad, yr hwnna ma'n fonodd i. Mae'n ysgrifenedig yn eich cyfraith chwi fod tystiolaeth 2 ddyn yn wir. My fi yw'r un sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, ac mae'r tad am hanfonodd i hefyd yn tystiolaethu amdanaf. Yna meddwl wrtho, ble mae dy dad di? Atebodd Iesu, nid ydych yn fy adnabod i nam tad. Pe baich yn fy adnabod i, byddech yn adnabod fy nhad hefyd. Llefarodd y geiriau hyn yn y trysordi wrth ddysgu yn y deml, ac ni afeilodd neb ynddo, oherwydd nid oedd ei awr wedi dod eto. A boed i fendith Duw fod gyda'n gwrando o'i air. Amen. Ac nawr i ni'n canu'r ail o'r emynau sydd wedi dewis, ac tro yma emyn rhif 6, yr alaw Aberafon, y geiriau a Roger Edwards, ysbryd glân golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef, aethom yn wywedig iawn, disgyn yn dyddwyfol ddawn, ac yn y blaen. Amen.
gref, nes yr awn niwch y byd, mewn sanctaiddiol nefol fryd. Nawr i ni am rannu gweddi gyda'n gilydd ac fe geisiau bontio'r Gymraeg i'r Saesneg fel y bydd yr ysbryd yn arwain. I'll endeavour to be bilingual in our prayers and then we'll sing the Lord's Prayer together. Let us pray. Gweddiwn. Ddiw pob gras a diw pob gobaith, tynnu atat o'r newydd, fel y byddom yn ymdeimlo'r bore hwn as bresenoldeb di dy hun. Yn sancteiddrwydd yr adeilad ac yn sancteiddrwydd y bresenoldeb di, yma na droi nos yn ddydd, yma na olau sydd yn disgleirio, yma na gwmniaeth a chynhaliaeth. Yn dy gwmni di, yma na fywyd newydd ar gael. We thank you, Lord God, for being the light in our world, the warmth that surrounds and embraces us in such a way that we feel comforted, enlightened, and made alive afresh. Shine, Jesus, shine. Ac dyfron di arglwydd i ni sylweddoli'n meidroldeb, mae creaduriaid digon bydol i'n gwedd yda ni. Mae gyda ni'n gwendidau amlwg ac anamlwg. Ac yma'n ffaileddau ni ddiw dad, a rhywbeth bydd eraill yn sylwi arnyn nhw. Gallwn ni ddim esgus bod yn berffaith, yn wir cyfadden, gwendid a'n pechod, sylweddoli'n cyflwr anghennus awn nawn. We come before you, Lord, recognizing our frailty, our weakness, that far too often we choose to walk on the seamier, darker side of the street. And yet we know, Lord, that you judge in your majesty and injustice. And we can but plead your mercy upon our lives, that as you see all the smicks of our living, that you will engage us anew. Shine, Jesus, shine. Ac dyfrondi arglwydd yma'n reddfol i ni gofio'r lliaws yn ein coffa ac yn ein gweddiau heddi, yn eiriol dros eraill. Ac yma'n eiriolaeth ni yn ymwybodol iawn o'r sawl sydd wedi byw wythnos ers i ni ymgynnull yn y lle hwn ddiwetha, ac yn ymdeimlo bod yna ofn ac arswyd, y llefydd tywyll hynny, boed nhw yn Syria neu'n Afghanistan, boed nhw yn Pakistan neu yn yr Wcrain. Pobl sydd a'u hamgylchiadau mewn ansicrwydd ac ofn, ac yn un eiriol drostyn nhw. We are mindful, Lord, of those who live in difficult times, the dark period of life. Mindful of those for whom life has no meaning or purpose, perhaps contemplating drawing their lives to an end. And we are scared by the number of folk who commit suicide these days, taking any choice other than facing their situation. And we thank you, Lord God, for each psychiatrist, each carer, every companion with those for whom life is a fearful journey. And pray for direction and enlightenment in our world and in the midst of all our fears. Shine, Jesus, shine. Ac yn iawn wneud gweddiau o ddiolchgarwch. Y diolchgarwch hynny sydd yn cofio cyfeillio'n ddoi. Yn cofio pobl fel John a Sew yn y gynulleidfa hon, a fe oedd yn gymaint o leini i'r byd. Ac i'r sawl sydd bellach yn galaru amdanynt, yn deulu ac yn ffrindiau. A le bynnag yma na alar, le bynnag yma na reswm i ddiolch am fendithio yn bywyd, clywyn gweddiau'n rhannu'r diolch hwnnw.
am bob newydd da, am bob cam positif, am bob peth sydd yn llawn gobaith yn ytrach na thristwch, am enni plentyn, am lwyddiant, am ddarganfod llawenydd yn ein byd. Bind us together, Lord, as we give thanks now for all the good and the charity, the love and the community in our midst and in the midst of the world. May there be community afresh in Europe, and that we shall soon hear of an engaging plan to bring this horrible, horrible story in the Ukraine to an end, and that peace dominates afresh. Lord, we pray that there would be good governance in Britain, and that the conclusions of the ongoing discussions this weekend will bring some hope and purpose to resolve the challenges that have faced this group of countries, as well as the nations of the world. Lord, we seek your blessing. Shine, Jesus, shine. Hear us as we place our hand in yours, and that you will take us forward in life. Cymorth ni arglwydd yn ein gweddiau nawr, i ddarganfod ein llaw yn profi grym da feiliad di, ac y byddwn yn mentro mlaen o'r heddi hwn i ryfori bwrpasol a ddaw. Amen. Wel, croeso cynnes iawn I bawb i'n Nhroedfawr. A very warm welcome to everyone to our morning service. A mae'n braf I gael eich cwmni. A mae'n bleser cael estyn croeso arbennig yn ôl i'n cenad gwadd sy'n adnabyddus I chi gyd, sef y parchedig Denzil John. A mae wedi bod yn gyfaill ffyddlon i'r eglwys ar hyd o blynyddoedd. Fel ych chi mwy na thebyg yn gwybod, mae deulu'n unedigol o fynachlog ddi, a dwi'n cofio yn dda amdano yn ddisgybl bywiog yn ysgol y Preseli. Ei fam eglwys oedd Blaen Conyn, lle datblygodd o dan aden y parchedig
Byron Evans, sef un o gyn-weinidogion yr ysgol, yr eglwys hon. A bu'n weinidog uchel ei barch a dylanwadol ar eglwys y Tabernacl yr Oes Caerdydd tan yn ddiweddar, gan chwarae rhan allweddol mewn sefydlu stafell fyw Caerdydd. Mae'n awdur ac yn gyfieithydd a mae'n weithgar iawn yn undeb y bydyddwyr. So we're delighted to welcome back our guest minister, the Reverend Denzil John, who's been a faithful friend of our church for many years. And he recently retired as the highly respected minister of Tabernacle Chapel, Cardiff. He's an author, a winning hymn writer, and I know that he unsurprisingly enjoys spending time in West Wales. Diolch yn fawr I ti am dy arweiniad, Denzil, ac yn drychwn mlaen yn eiddgar I wrando ar dy neges I ni. Ac anfonwn yn cyfarchion cynnes hefyd at Sian sy'n arfer ymuno yn un yn Rhoedfawon, ond yn methu bod gyda ni heddiw. Diolch yn fawr iawn hefyd I Manon am ei chyfraniad pwysig wrth yr organ. Dyma'r tro cyntaf I Manon I ganu'r organ yn oedfa'r bore. A ni'n ddiolchgar, ni'n gwerthfawrogi'n fawr dy ddatganiad. Bydd yn cenad gwadd hefyd yn arwen yr oedfa hwyrol am 6 o'r gloch heno. Sul nesaf bydd yn gweinidog nôl wrth y lliw yn y bore a'r nos, a bydd cyfarfod blynyddol yr eglwys, sef cwrdd eglwys I aelodau ar ôl oedfa'r bore Dydd Sul nesaf. There'll be an annual general meeting for church members next Sunday, October the 30th, after the morning service. Now, for those who wish to see the agenda and the annual accounts before the meeting, they'll be sent out to you via email during the week. However, there are hard copies of the agenda on the table in the lobby today for any member that would like them. And also the treasurer has copies of the accounts with him, so do ask him if you'd like to see them, have copies today. Fel arfer dydd Mercher am hanner dydd, bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw gyda the I ddilyn. Wrth gwrs, mae'n dristwch nawr I orfod cyhoeddi angladd ein cyn ysgrifennydd a Mr John Mervyn Jones ar ddydd Llun a Hydref yr 11 ar hugain, sef October the 31st, am 2 o'r gloch yn amlosgfa Woking. Ac yn yr un modd, mae'n ddrwg iawn dy fi I hysbysu y bydd angladd ein hysgrifennydd diwethaf, Miss Sue Morgan, ar dachwedd yr 11, November the 11th, am 20 munud I 3 yn amlosgfa Mortlig. A fel I ni gyd yn gwybod, mae'n golled fawr ar ôl y 2. Fel chi'n gweld wrth y rhaglen y gymanfa, mae'r gymanfa gan I Westminster yn y capel hwn ar nos Sul Tachwedd y 30 a Tristan Lewis fydd arweinydd y gan. Ac yn helir ymarfer ar gyfer y gymanfa ar nos Sul Tachwedd y 6 am 6 o'r gloch, ac nid ar y nos Lun fel sydd yn y rhaglen. Felly ymarfer nos Sul y 6 am 6 o'r gloch. A mae croeso cynnes I bawb sy'n gallu mynychu'r rehearsal. Ac yn ogystal â hynny, ar nos Sadwrn, cyn y gymanfa, sef y Tachwedd y 12 am hanner awr Dydd 7, bydd côr cymysg Dyffryn Conwy a Chymdeithas Gorawl y Wyddgrug yn perfformio'r cread gan Haydn dan arweinyddiaeth Tristan Lewis yn y capel. Mae poster yn y lobby os chi eisiau gwybod mwy, a bydd y tocynnau 15 punt ar yr un ar gael wrth y drws.
bydd y core'n cefnogi ni yn y gymanfa a gobeithio gall rhai ohono ni fod yn bresennol i'w cefnogi nhw yn eu cyngerdd ar y nos Sadwrn, y noson cynt. Wel, cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael dishyd o de neu goffi a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come down for a cup of tea or coffee and fellowship after the service. Ac yn awr, fe ddawn nhw amgylchydd erbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Arglwydd yn yr rhoi hwn. Ac i ni'n troi nawr at eiriau'r emyn a'i rhif 7 wrth ei glysta. Geiriau di Afan Thomas, geiriau Thomas William, yr alaw gan Afan Thomas. Fe wnaid gwel i Gethsemane edrych ar dybrynwr mawr, yn y ring ar ymdrech meddwl chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed.
ia, mae'r canu'n gwella o emyn, dyn ni. If there's anybody who doesn't follow Welsh but would be glad of a resume in English, then please follow. I'm not going to promise I'll follow every line on syllable, but if someone's come in afterwards and might say, yes, please, can I have, then Marian will have, if there's anybody here who would be in that kind of scenario. Beth bynnag. I do admit I'm jumping a paragraph now and then going back to the first as in the English presentation. Ydy'n iawn? Yna, gen i bod ni'n oce fyna. Pan o'n i'n darllen yn Saesneg y geiriau, mae rhaid i fi gyfadde nes i ddim gweld rhain tan yr awr hon, the Good News Bible sydd fan hyn. Ac o'n i ddim wedi sylwi ar y dweud yn adnod rhif 2. The earth was formless and desolate. The raging ocean that covered everything was engulfed in total darkness, and the power of God was moving over the water. Nawr mae'r dweud yna, y byd yn afluniaidd a gwag yw'r beth i ni fwy cyfarwydd gydag yn y Gymraeg. Ac mae'r syniad yna o'r hyn sydd yn wag, yn dywyll, yn ddi-siap, yn ddi-ffurf, yn lun o rhywbeth sydd yn amhosib. Mor wahanol yn adnabyddiaeth ni o'r byd heddiw. Nawr, wi am ddweud rhywbeth sydd yn argyhoeddiad dwfn i fi, dwi'n rhyfeddu at allu y tadau Hebraeg i gyflwyno ei diwinyddiaeth yn y fath fodd mor graffig, mor ddealladwy, mor bell gyrhaeddiol. To say that the early Israelites were people who understood geology is something beyond my ken. I do not quietly accept that could be possible. They're not talking about how the world was created in truth. They're saying how great God was, that he was greater than creation itself. Mor fawr yw Duw yw'r pwyslais, nid pwy nath yn nwcs ar cranis ar oll wyddoniaeth sydd yn glwm gyda'r greadigaeth. A bod ffocws i ddewon a Christnogion a chryfyddau eraill byd siŵr at y syniad yma bod y byd yn greadigaeth. A mwyaf gyd ni'n dysgu am y gofod, a'r hyn sydd y tu hwnt i'r gofod, ni'n trial dweud, wel, mae Duw yn fwy na'r oll yma. Mewn gwirionedd, ni ddim yn gwybod am beth ni'n sôn. Ni ond yn dweud bod fawr yw Duw, does dim byd yn fwy nag ef. Ac yn y byd yna, ni gael y syniad o dywyllwch, o'r hyn sydd yn ddiffurf ac yn lle na bydden ni unrhyw beth ac unrhyw un yn byw. Na i ddim gweud bod fi wedi cael hunllefau. I never had nightmares about this, and yet they were living frightening dreams. When one of our church members in Tabernacle, who passed away some 3 years ago by now, Ron Lindsay by name, and he was a mining engineer who would go down into the abyss of the mines. And he was a big lad. He was 6 foot plus, and he was broad in the shoulder, and he was a sizable fellow. Loved him to bits. And Ron would say that when he went down to check what he needed to check underground, and going through 2-foot seams. Now, 2-foot seams is about so deep. And if your shoulders are that wide, and you've got to push your helmet and drag all the other bits and bobs he needed behind him, and crawling on his elbows through this tunnel, whatever length it was, and I would be scared stiff if I was asked to go down and do that. Mae'r peth yn hunlle wedi ni o ddychmygu bod rhywun ddim yn gwybod ble oedd yn mynd ac yn gwbl ddibynnol ar yr hyn sydd yn damed o ole oedd yn ei helmet oedd yn mynd o'i flanau. Pan gyrraeddais i Caerffili fel gweinidog, ges i gynnig i fynd lawr i bwll oedd yn gweithio ar adeg honno ym Medwas i weld y peth yn fyw, ac oedd un o'r glowyr o'n i wedi cymryd angladd rhywun o'r deulu fe.
A fi wedi dweud, wel, sa i wedi bod ar pwll glo go iawn erioed. I'll take you down on my day off. Ond nath e ddim digwydd. Ar un ochr wy'n falch, ar ochr arall wy'n drist. Na fydden ni wedi cael y profiad o glywed y sŵn a'r ofn, a'r arswyd, y llygod, a'r drewdod dan ddeiar. Allai'm dychmygu sut beth yw ddisgwyl. Gallai ddim dychmygu sut beth yw i fod yn Wcrain heddi, ar flaen y gad ochr ddwyreiniol y wlad, ac yn gwybod bod y bomio ma'n digwydd drwy'r amser. Ac wedi bod lenni wisgo'r dei felen ar crys glas, falle fe mwyn dangos rhyw fesur o empathi gyda pobl Wcrain. Mae'r graffeg ar y teledu yn ddigon i roi braw arswydus i unrhyw un. Mae gweld adeiladau'n disgyn clywed bod cyrff yn cael ei claddu fel ac yma'r sefyllfa erchyll honno. Fe si erioed o blaid rhyfel, ond mwyaf gyd wy'n gweld y peth ar gamerau y sgrin deledu yn rhyfeloedd heddiw, mwyaf gyd wy'n rhyfeddu at genhedlaeth a fiodd yn y frwydr 1939-45 yn Ewrop. A cenedlaeth yn Hatci oedd allan ar 1914-1918. Beth oedd e? I fod yng nghanol y sŵn erchyll yna. Pa ryfedd oedd pobl yn dod nôl o unrhyw theatr rhyfel ac wedi cael breakdown? Mae'n digwydd y mor amlwg ac gallai unrhyw beth arall ddigwydd. Bydden nhw'n dweud, war is a dark place. Fellowship, support, comradeship, wrth gwrs. Ond mi fydde fe'n dark place. Ac i ni ddim, dwi beth bynnag ddim yn gwir ddeall, beth yw cael breakdown ysbrydol. Breakdown emosiynol. Neu breakdowns o unrhyw fath o pobl yn methu gwneud. A ddyn aelod yn Tona Felyn, lle o'n i'n weinidog ar un cyfnod, dweud wrthai o'i brofiad gafodd e breakdown, ac oedd rhoi min ar bensel yn bwysicach iddo nac ysgrifennu. A mae'n ddweud, digon syml, falle yn or y syml, ond fod pobl yn methu'n deg a gweld eangder bywyd. Bod bywyd yn gorfod bod mor gul, mor gyfyng, a bod arswyd yn glwmdegau. Wni ddim faint ohonoch chi sydd wedi bod â ffrind neu berthynas neu gydweithiwr neu beth bynnag ac wedi lladd ei hunain. Coming to terms with a friend who's committed suicide is a desperate experience. I know from experience myself. I conducted a funeral in Tabernacle a couple of years ago now of a girl 31 years of age. I think she was 31 then. And I knew the girl well. And she was taken to various medical supportive centers. And yet, when she came out, she made a beeline for a spot where she knew she could succeed in the goal of not being. And she was a beautiful, attractive, vibrant, successful teacher. Happy home. Great family. And another friend of mine who was a darlithydd, professor in one of the Cardiff colleges, chemistry as a matter of fact. No, maths. And he followed that same route. I just cannot comprehend. He was a great friend, and yet he chose to walk down a railway line knowing a train was coming. I dare say you will have other examples of other folk, and they are terrifying. Dwi ddim yn gwybod sut mae pobl dyddiau yma yn sôn am wynebu costau byw yn Hydref a Gaeaf y flwyddyn hon. Ond ni'n clywed ddoe ddiwetha am rywun oedd yn byw yn Llundain a'i forged wedi mynd lan 700 pint y mis.
Wel, le mae'r arian yna'n dod? Ac os oedd e mewn gwewyr o feddwl sut oedd e'n mynd i dalu'r fath beth, yna faint o bobl sydd yn colli benefits, yn colli incwm, yn colli cyfleoedd ac yn gofyn sut ydw i'n mynd i ddewis rhwng bwyd a gwres. Sut ydw i'n mynd i ymdopi a talu rent neu peidio talu rent. Ac y mae yn Llundain ganran uwch o bobl sydd yn talu rent ac unrhyw ran arall o'r deyrnas gyfunol. A mae'r pethau yma yn gofyn rhyw fath o ddeall. Llawer iawn o gydymdeimlad, a pwy bynnag a ddaw i'r brig yn yr drafodaeth o fewn y blaid geidwadol heddi a fori. A does gen i ddim llais yn y beth wrth reswm. Ond pwy bynnag a ddaw, yna bydd gofyn i'r blaid geidwadol i ddangos gweledigaeth a pholisi a bwriad call ac i roi anghenion pobl Prydain a phobl y byd o flaen unrhyw dybiaeth o ragfarnau neu dybiaethau pleidiol gwleidyddol. Ukraine, Syria, Iran, pobl yn wynebu lle tywyll, anobaith ar gynnydd, clodi, talu morgais, diweithdra, salwch difrifol, angau yn rhythu. Black, dark places. Max Boyce oedd yn canu blynydde yn ôl, Dyw it's hard. Ac yma Dyw it's hard fel tas fe'n resonating point i lawer iawn o bobl. Un o ddywediadau cryfa Iesu yn y gyfres y Myfi Iws, the I am teachings, Myfi yw goleini'r byd. A bod Iesu'n troi nos yn ddydd, bod Iesu'n troi anobaith yn obaith, bod Iesu'n herio marwolaeth ac yn cynnig bywyd i rywun. A pan bod ni'n gweld un sydd yn cynnig golau i fyd tywyll, yn cynnig gobaith i rywun sy'n anobeithio, yn cynnig bywyd i rywun sydd yn gweld o'n marwolaeth, yna ni angen gwrando. Ac os gwrddwch chi ar rhywun wythnos yma, wythnos nesaf, wythnos wedyn, sydd mewn man tywyll, cynnigwch lamp bach iddyn nhw. Fel bod ni'n rhannu'n golau gyda'n gilydd. Y pwynt cyntaf yn y pwt preges yma yw dweud fod Iesu yn herio'r tywyllwch, goleini Crist yn herio'r tywyllwch. Odi mae golau yn barnu. Pan o'n i'n ar y ffarm getre yn Shibemro ac yn mynd lawr a bocseidi o wyau o'r ffarm lawr i'r eg depo yn Llynderwen, o'n i'n gwybod bod yr angen iddyn nhw rhoi golau ar bob wy, i weld a oedd rhywun fan anymunol oedd yn wendid yn yr wy. And we're all tested, are we not? Like the egg in the egg centre in Llynderwen, and that God will see the blemishes in us. And if we put our hand up, say, Lord, sorry. Lord, I know my faults. Dwi'n gwybod beth yw'n bechod i. Dwi'n gwybod beth yw fy ngwendid i. Trigger hawr sef. A mae llawer un yn y testament newydd yn rhoi llaw lan ac yn dweud, Iesu, trigger hawr sef. Be merciful to me, O Lord. Does neb yn berffaith, heb i fai, heb i anni, mae'n wir. Ac yma gyda ni gyd ein synwyr o'n methiant anhofn, we will sense our own frailty in life. Bydd pawb yn falch o gwmni rhywun arall pan i ni ar ein penen hunain yng Nglyn Cysgod Angau, pan byddwn ni yn y twnnel 2 foot seam, pan byddwn ni mewn ofn ac arswyd ac yma rhywun yn cydio'n ein llaw ni. Rhywun yn rhannu gair gyda ni. Rhywun yn cynnig gobaith i ni. And that's the time when we have that song in Welsh, it could be many other languages too, of that we share the light of our own candle with someone else's candle. So we're part of a greater community of light. But Christ is the light of the world. And he is alongside us in our dark times. He is with us in times of fear and need. That's the first point of the sermon. The second point is to say this, that his light will engage in a fellowship and a community that does far more than simply support and be a consoling thought. It's the light of fellowship, a gymdeithas o leiedig, a golau Crist yn goleio pob man
Dwi wedi cyfeirio yn barod at goliar dan ddeiar ac yn te'n cario ei ole. Ac mae'r Cristion fel coliar dan ddeiar yn cario gole ar hyd twnel i byd. Mae'r Cristion yn rhannu ole gyda phobl eraill ac yn yno i ddwy'n cysur a chynhaliaeth a gobaith mewn adfyd eraill. Mae'r pwyslais yn dwy'n gole i'n gilydd wrth gwrs, ond mae e'n rhywbeth i gymdeithas ac i fyd. Ac wrth gwrs fydd e'n bwysig bod yn rhaid i bobl Ewrop dyddiau yma gynnig golau i dywyllwch yr Wcrain. Wrth gwrs fydd e'n bwysig bod angen i ni daflu golau gobaith i bobl Afghanistan ac yma'n gywilydd beth na wneud lles pawb oedd yn dibynnu ar Brydain chydig flynyddoedd yn ôl bellach. A ble bynnag yma'r gofid a'r galar. Wyddwch chi, mae yna 22 o wledydd ar Affrica heddi sydd ar rhyfel cartre. A beth yn union fydde y bobl hyn, ond mae angen i ni fod yn oleini, yn gwmni, yn gynhaliaeth. Ges i'r fraint rhai blynyddoedd yn ôl o fynd mas i wylod cyfandir Affrica. Ac yno, fod yn gynrychiolydd cymorth Cristnogol, oedd 4 ohonon ni o Brydain wedi mynd. Ac o'n i wedi tybied, mae fy job i yno oedd dysgu ac i ddod â'r stori nôl. Nes i ddim sylweddoli tan o'n i mas na. Mae'n job i oedd dweud mae Prydain a Christnogion Prydain yn eistedd gyda chi. AIDS oedd y pwnc mawr ar y pryd yn y fan hwnna. A bod pobl fel fi, sydd o'n i'n cael ei ngalw'n church leader from Britain, mawredd. Pwy dwi yn beth felly. Ond dyna o'n i iddyn nhw. Ac o'n nhw'n gweld rhywun fel fi. Ac esgob o Norwich yn un arall. Yn dod yna ac yn dal dwylo gyda phobl oedd yn dioddau AIDS. Ac o'n nhw mewn man tywyll iawn ar y bryd. Ond mi roedd clywed bod yna eglwysi ym Mhrydain yn cydymdeimlo ac yn cynnal ac yn cefnogi yn ei sefyllfa nhw, yn rhywbeth oedd yn wir bwysig iddyn nhw. A mae'n bwysig ein bod ni'n rhannu'n cysur ledled y deiar. Bod hynna'n economaidd, yn ecolegol, yn amgylcheddol neu'n grefyddol. Mae cynhaliaeth ar eglwys yn rhannu'r golau sydd gennym. Even if it's only a flickering light of faith, share it with somebody else. That they may know that there's hope that's greater than themselves. Bod yna brofiadau sydd i gael sydd ddim yn dibynnu ar dyfnder poced neu ar graddau mewn prifysgol. Bod gyda ni ffydd yn Iesu Grist a bod gyda ni'r modd i adlewyrchu o leini ef i fyd rhywun arall. A chi'n sôn gen am John Myrfyn. Gweinidog ar eglwys lle oedd John Myrfyn pan oedd John yno'n ifanc lan yn Penma Mawr. Ac oedd ni rhannu pregeth digwydd i fi glywed i. Ar hyn oedd y stori oedd am bachgen ysgol oedd yn Llundain o'n oedd dweud ble Llundain, gen i'n dyfalu, a tenement area in London. And this little boy left school every day for lunch. He wouldn't have anything to eat. He simply went back to his home area and he had a mirror with him. And he would shine the light of the sun into a given window. And someone watching him doing this said, "Why are you doing that?" And the answer, "Well, I'm reflecting God's light into that window where my daughter is sick. Sorry, my sister is sick. And that I want her to feel the sun is shining in her life." Nawr, sa'n gwybod oedd y stori'n wir a'i pidio. Ond mae'n stori dda. Y stori dda fod gyda ni rhywbeth i adlewyrchu golau Iesu i ffenest rhywun sydd mewn man anodd. Y pwynt ola'r bregeth yw dweud bod goleuni yn hyrwyddo'r ffordd ymlaen, the light that points the way forward. I guess we've all been on a bicycle or driven a car, and the headlamps show the light forward. Ac wrth i ni weld y golau i fynd o'n blaen, i ni'n gwybod ble mae'r corneli, ble mae'r hazards ar y llwybr. Beth yw'r peryglan? Ac yma gyda ni fraint o wybod bod gyda ni oleuni yn ein ffydd sydd yn edrych ymlaen i'r yfori a ddaw. Life is not a dead end, and death is only a semicolon in the sentence of living.
We carry on beyond the buffers on the train of eternity. Christ yw'r goleuni sydd yn mywyd pob credadyn. He is the inner light for every believer. Ac mae'n cynnal ein argyhoeddiad ni, mae'n cynnig arweiniad ysbrydol i ni bod hwnna a goblygiadau moesol a chymdeithasol. It's a spiritual, moral and social light that says this is the way forward. For the individual, we have that inner light of conviction. For as churches, we have the inner light of the Holy Spirit that enlightens the way forward for us as a community and gives us a direction as to how we travel. I'm genuinely humbled and impressed by the way the communities of the churches represented here this morning have forged a new route led by the Holy Spirit. Shine, Jesus shine in your lives again. And may Christ's light be a shining light in our world. In a world of poverty and pain, in a world of angst and hatred and violence and doubts and shenanigans of all sorts. Shine, Jesus shine. Mae nos a Dyw yn llawer gwell na golau ddydd a Dyw ymhell, medde'r emyn. A mae Christ yn oleuni yn ein byd ni, yn ein cymdeithas ni, ac yn ein calonau ni, ac allwn ni o'n gweddio, a gawn ni gerdded yn ei gwmni, ac a byddwn ni'n rhannu'r golau gyda'r byd o'n cwmpas. Gogoniant i'w enw. Amen. A'r emyn, ble ni'n mynd nesaf? Rhif 8. O ie, hwn oedd yr emyn nes i ddewis. Graham Kendrick. Dad, dy gariad yn glir ddisgleiria, trech na'r twyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleuni'r byd, cofian innau, ti yw'r gwir sy'n rhyddhau ni o'n cadwynau. Grist clyw yn cri, goleia ni. Ac yn y blaen, diolch yn fawr.
Thangnefedd Dyw yr hwn sydd uwch law pob deall, a gadw yn calonnau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu yn oes oesoedd. Amen.